If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside the December 7 ase. Rati ase, 9 baji par hoi ase. To olop jui banai kena gorom hoa para thanda kuri loi ase. Etu kot te ase? Etu ase Lani Bridge. Oh, kot te ase? Ki kuribo, Kiphire te jabo koisile. Iman kismat bhal te. Kot jabo? Ketia punchibole nishina ase? Mechanic sab khan ahi ase. Tai khan ahi kena sab shiri janibo. Ami nishina ahibo na, kinika hobo kobo napare etu mechanic. Start off na. Start hi nohola. Ekdam kisam kisam kuri saise hoile bi eku kuribole upai ola nai. Last option fuse khan sob saise, fuse khan bi okay ase. Hey! Moi ke thamal nai. Tabi aji achanak hoile bi yate Lanizo laga manu log paise. Tai etu kobo napara laga bhal manu ase. Bishi thanks. Kile mane rati ke enika rasta te dukh pai kena bira time te ahi kena matai nohoi kena, bhat sat khilai nohoi kena, ki ki lage sob dise etu opor te. Gari para bi aro location te ahi kena drop kuri. Etu opor te bhal kam tu ki ase? Manu. Thank you. Aya, hoile bi osor te bohibo napara hoise, bishi gorom ase. Tai bohibo napara para ami ke jobordosti mati kena yate bohibole di ase to. Heli heli kotha kuri bohibole dibole mon na moi bi apuni ke. Iman kan bi phone kuri kena lagai le bi. Snow kira nishina ase to, topi to. Hoi to, December ase na. Phone de tu sabi to, khuli to, ni na dikhabo aro. Aro etia to kali morning ke jabo to. Kali morning bi kobo napare, mechanics khan ahi kena ki kobo? Khuli lobole jabo. Hoi to. Chalo. Barn up the road. And a weather vane hanging all crooked from the rain and the snow. I'm a half mile past where we ran out of gas years ago. So I'm taking my time and I'm gonna drive by it once more. But you'll see there's a new life waiting, and I just don't want this feeling to go. If you're reading this now, please remember the good times we had. Don't forget about Hi matong cha, sel sa masa, hi matong cha. Sel. Bhal ase, bhal ase. Acha. Moments we tried, we cried, and we laughed. There's a good chance our paths will eventually meet up somehow. Just know I had good reason to go if you're reading this now. I spent too many Mülang song kona. Turati amwang choke jona hiba koro pirin la kichwa de hitsire. Reading this now, no, I'm wondering how things would be if I bump into you or the things that you do when I leave. There's a million little things that I'll miss. Just know that the reason to leave me if you're reading this now. I'm a long ways away, but you're safe. And I know you're better off this way. If you're reading this now.